Үтүө күнүнэн! Мин Дьокуускай куорат 36 нүөмэрдээх оскуолатын сэттис А кылааһын үөрэнээччитэ Хомподоев Сандал буолабын. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ мин Амма Аччыгыйа кэпсээннэрин ааҕан бараммын санаабын үллэстиэхпин баҕарабын. Саха сэбиэскэй кэминээҕи суруйааччыларыттан уһулуччу талааннаах, саха литературатыгар улахан кылааты киллэрбит суруйааччы Николай Егорович Мординов Амма Аччыгыйа буолар. Отутус сыллар бүтүүлэригэр, дьордонус сыллар саҕаланыыларыгар Амма Аччыгыйа дойдутун, дьонун-сэргэтин, тус олоҕун туһунан кылгас новелла кэпсээннэри суруйталаабыта. Сөбүлээн аахпыт айымньыларбыттан биирдэстэрэ «Балбаара эмээхсин» диэн кэпсээн. Манна саха кыаммата, кырата, өйө-санаата уһуктан, ааспыт олох дьайдарыттан босхоломмута, колхоз тэриллиитэ, саха сэбиэскэй былаас олоҕор киһини үлэтинэн көрөллөрүн, сыаналыылларын туһунан кэпсэнэр. Ол да буоллар үйэлэрин тухары баайга кулуттаабыт дьон саҥа олох суола арыллыбытыгар итэҕэйбэттэрэ, эрэммэттэрэ, ис санааларыгар бар утарсыылара эмиэ ойууланар. Ити барыта ааспыт олох сабыдыала дии саныыбын. Кэпсээн түмүгэ сырдык. Сиэнэ уол Уйбаанчык Балбаара эмээхсиҥҥэ саҥа олоххо тардыһарыгар, колхозка киирэригэр тирэх буолар. Балбаара эмээхсин кэпсээнэ анааран көрдөххө маннык. Балбаара эмээхсининэн автор эргэ олоҕу көрдөрбүт. Кини туппута барыта сатаммат. Кини өрүү санаата оонньуур, астыммат, туохха талаһарын билбэт. Таҥараны итэҕэйэр. Сэбиэскэй киһи таҥараны итэҕэйбэт. Колхоз кыргыттарынан автор саҥа олоҕу көрдөрөр. Автор саҥа олоҕу биһириир. Ол да курдук кыргыттар эрчимнээхтэр, дьоллоохтор, үлэлэрэ күүрүүлээх, таһаарыылаах. Кинилэр Балбаара эмээхсинэ бэйэлэригэр ыҥыра сатыыллар. Ити кини, ол аата кинилэр эргэни саҥаҕа тардаллар. Таҥара суох киһи барытын быһаарар диэн толкуйдаахтар, ону автор биһириир. Уйбаанчык кэлэр кэми көрдөрөр герой. Кини саҥаҕа тардыһар. Ааҕааччы итэҕэйэр, Уйбаанчык олоҕо үөрэх, сайдыы суолунан барыаҕын. Кэпсээни ааҕан, мин Амма Аччыгыйа ойуулаабыт олоҕор олорон, дьоллоох сырдык олоҕу тутар күүрүүлээх үлэҕэ кыттыахпын баҕардым. Болҕомтоҕут иһин махтал. Таалларын, мин аатым Петрова Виолетта, сүрбэ сэттис оскуола онус кылааһа үөрэнээччитэбин. Уран тыл уһулуччулаах маастара. Саха сэбиэскэй кэмнээх суруйааччылартан биир бүтүннэрэ. Төрөөбүт литературатыгар үрдүк уус-уран таһымнаах, Сааскы кэм романы, Сынньалаҥҥа, Алдьархай курдук бэрдээхэй сэһээннэри. Театр сыаналарыгар ситиһиилээхтик көрдөрүллүбүт уонтан тахса драматическай айымньылары суруйан хаалларбыт саха суруйааччыта Николай Егорович Мординов «Амма Аччыгыйа» 2021 сыллаахха тохсунньу алтыс күнүгэр 115 сааһын туолбута. Кини бөдөҥ прозаическай уонна драматургическай айымньылары сэргэ тэтик кэпсээннэр, чаҕылхай уочаркалар, уһулуччулаах маастардара этэ. Айар үлэтин таас өттүнэн кини СССР, РСФСР уонна Саха СССР Үрдүкү Сэбиэттэрин депутаттарынан быыбарданан, үгүс өрүттээх общественнай үлэни ыыппыта. Республика экономиката уонна культурата сайдарыгар дьоһуннаах боппуруостары дойду правительствотын иннигэр быһаарсар. Суруйааччы уонна киһи быһыытынан Максим Горькайын олоҕун идеала оҥостон Николай Егорович Мординов Амма Аччыгыйа саха литературатын таһымыгар таһаарбыт уһулуччулаах айымньылары суруйбута. Бэйэтин кэмин хатыламмат хартыыналарын уус-уран образ оҥорон үйэтиппитэ. Кини суруйар айымньыларыгар уонна литератураҕа үлэлиир биир идэлээхтэригэр үрдүк өртөбүлээхтик сыһыаннаһара. Маҥнайгы учууталбар Бараммат хороммот, баҥардаах сырдыкка, Баҕабын толорор, бастыҥныыр доҕорбун, Ааҕаммын айхалыыр, дьоллордоох тускуга, Уһуйан үөрэппит учуутал убайбар. Эдэрдиир бэйэкээм, эрчимнээх сүрэхтэн, Эрэйи чэпчэтэр эҕэрдэ ыытабын. Оҕолоор, ааҕын уонна сэргээн саха норуотунан суруйааччылары, тоҕо диэтэххэ кинилэр эрэ кэпсииллэр дьиҥнээх олоҕу. Махтанабын.